текен 12 ял уйӗ хура вӑрманпа хупланса тӑрать Семен Элкерӗн поэмин пӗрремӗш йӗрки пуҫламӑшӗ. Тӗлӗнсе каймалла вырӑн. Эп ӗнтӗ ҫак тӑрӑхра ҫуралнӑ, ман ачалӑх ҫакӑнта иртнӗ. Тӑван ҫӗр хӑйӗннех туртать. Ҫак ҫырма ячӗ хула ҫырми. Ӑҫта кунта хула? Нимле хула та ҫук. Эп ӑна тӗлӗнтӗм малтан. Мӗншӗн хула ҫырми, мӗншӗн хула ҫырми? Кайран археологсем чавса пӑхнӑ кунта ҫав пӗчӗк утрав пек вӑрманта тупнӑ археологи палӑкӗсем. Вӗсем, тӗрӗссипе каласан, пирӗн эрчченхи мӗнсемех палӑксем пулнӑ. Но темиҫе сийлӗ-сийлӗ, анчах та чи малтанхисем вӗсем вот пирӗн эрчченхи палӑксем. Апла пулсан ҫак Кушлавӑш уй тӗлӗнмелле чи ҫӳллӗ вырӑн ҫакӑнта. Ҫак хула ҫырми тепӗр так кайсассӑн тепӗр 100-150 метр чи ҫӳллӗ вырӑн унта хӑйне евӗрлӗ хӑй вӑхӑтӗнче мӗн пулнӑ ҫӳллӗ вышка пек япала пулнӑ, Хусан ханлӑхӗ вӑхӑтӗнче калӑпӑр. Вара енчен те вырӑссем килес пулсан хӗвеланӑҫӗнчен ҫакӑнта ҫак ҫӳллӗ вышкӑра е унта мӗне вут чӗртнӗ те, вара тепӗр вышки вӑл тата каллех тепӗр темиҫе ҫухрӑмран, темиҫе вунӑ ҫухрӑмран Йӗпреҫ тӑрӑхӗнче ӗнтӗ вӑл ҫак Пучинкесем тӗлнелле. Унта тепӗр мӗн ҫавӑн пек вара Хусана хӑвӑртах тӑшман килнине пӗлтернӗ. Ак кунта усрав вӑрманӗ. Ҫав усрав вӑрманне эпир ача чухнех унта чупнӑ хамӑр пирӗн ял ҫӗрӗ пулнӑ вӑл. Ҫавӑнпа та ӗне ҫитерме, ӗне сума кайран ӗнесене унта-кунта ҫӳретме ҫӳретес мар тесе унтах ҫӗр каҫнӑ. Вӑл ачалӑх иртнӗ вырӑн вӑл, манӑн ачалӑх. Ӗне, ӗне хам сывайман ӗнтӗ, суса панӑ аслӑраххисем. Эпир сӗтне каялла йӑтса килнӗ. Ҫавӑн пек нушаланнӑ вӑхӑтсем те пулнӑ. Ҫак хыр вӑл, тӗрӗссипе каласан, ҫирӗммӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнче лартнӑ хыр. Эпир ача чухнех ҫакӑн пекчӗ. Халь те ҫавӑн пекех ӳсмест малалла, тӗлӗнсе кап, ватӑлмасть те вӑл, ҫӗрмест те вӑл. Теме пӗлтерет. Чиркӳ ларнӑ вырӑнта пулнӑран-ши? Кунта ӗнтӗ чиркӳ. Халь ӗнтӗ вӑл, тӗрӗссипе каласан, чиркӳ манерӗ те ҫукрах пек, анчах та хӑй вӑхӑтӗнче кунта шкул пулнӑ. Эпир вӗреннӗ кунта. Кайран ҫунса карӗ те, вот ҫакӑн пек тӑрса юлчӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче кунта паллӑ ҫынсем ӗҫленӗ. Чи малтанах Федор Павлов ӗҫленине каламалла. Вот 18-мӗш ҫулта вӑл Чӗмпӗрте тӗн семинарине пӗтерет те, вӗренсе пӗтерет те, вара кунта ӑна яраҫҫӗ. Федор Павловӑн вӗрентекенӗ Иван Митрофанович Дмитриев пулнӑ. Иван Митрофанович Дмитриев вӑл шӑпах та ҫак пирӗн тӑрӑхра ҫуралнӑ ҫын. Унсӑр пуҫне тата тепӗр паллӑ ҫын мӗн тунӑ, ӗҫленӗ кунта. Шӑпах 23-мӗш ҫулта ӗҫлени паллӑ. Ман анне 23-мӗш ҫулта ҫуралнӑ. Вот ман аннене шыва кӗртме пултарнӑ вӑл. Пачӑшкӑра ӗҫленӗ Турхан Яккӑвӗ. Вӑл чӑвашсен малтанхи Федор Павловчченхи поэчӗ, тӗрӗссипе каласассӑн, 19-мӗш ӗмӗр вӗҫӗнчи сӑвӑҫ пулнӑ. Ҫав вӑхӑтрах чиркӳре ӗҫленӗ. Чӑн-чӑн чӑваш патриочӗсем пулнӑ вӑхӑтри пачӑшкӑсем. Тӗлӗнсе каймалла. Ҫак чиркӳ вырӑнӗ вӑл маншӑн хаклӑ, мӗншӗн тесен кунта малтан чиркӳне хупнӑ хыҫҫӑн шкул уҫӑлнӑ пулнӑ. Ҫак шкул вырӑнӗнче эпир вара вӗреннӗ. Вот сакӑр ҫул таран кунта вӗренсе тухнӑ, малтанхи утӑмсем тунӑ. Кунта пахча питӗ вӑйлӑ пахчаччӗ пирӗн. Лере унта ытти ҫуртсем пулнӑ, халь ӗнтӗ вӑл ҫурчӗсем ҫук. Анчах та чӗп мӗнӗ ҫакӑнта, чиркӳ вырӑнӗнче. 18-мӗш ӗмӗрте те паллӑ ҫынсем ӗҫленӗ кунта, чиркӳре. Кайран Ломоносов, темле хушаматлӑ мӗнсем унта калӑпӑр, ыттисем, вӗсем пурте чӑваш ҫутлӑхӗнче Виктор Вишневскийпе ҫыхӑннӑ ҫынсем пулнӑ. Хусанпа ҫыхӑннӑ Бузаевский текенни калӑпӑр кайран Хусанта соборта ӗҫлет тата ытти ытти те. Апла пулсан чӑнах та ку чиркӳ вӑл ман тӑван енӗн варри пулса тухрӗ кайран. Халь эпир Хураҫырма Кушлавӑш тейӗпӗр, икӗ ялпа яла ҫыхса тӑракан культура ҫуртне ҫитрӗмӗр. Кунта сулахай енче библиотека, ку енче клубӗ. Ӗлӗк унта колхоз правленийӗ пулнӑ библиотека вырӑнӗнче. Чи малтанхи кӗнекесем, паллах, вӗсем ҫак ялти библиотекӑна ҫӳресе вуланӑ кӗнекесем. Мопассансем, Эмиль Золясем, миҫе томӗсем, том йышне те пӗлмест. Ҫавсене пурне те вуласа тухнӑ. Кунтан тухма та пӗлмен тӗрӗссипе каласассӑн. Шкула ҫӳремесӗр ҫакӑнта пытанса лараттӑмӑрччӗ тепӗр чухне. Хаҫат кӑлараттӑмӑрччӗ е пьесӑсем ҫыраттӑмччӗ. Темиҫе пьеса. Ну, ӗнтӗ оригиналлӑ пьесӑсем пулман вӗсем. Анчах та ҫавсене пурне те спектакль лартса панӑ. Клуб заведующи пире кӗртместчӗ клуба. Вара хайхи эпир кино куратпӑр та хыҫалти алӑкӗнчен алӑкне уҫса хӑваратпӑр лешмене, питӗрнене. Кайран килсе кӑнтӑрла ҫакӑн пек кӑнтӑрла килсе вара репетицисем тӑваттӑмӑрччӗ. Кайран вара пире сисрӗҫ ҫавна, эх, пире ятлаҫаҫҫӗ. Эсир халь шӑпӑрлансем-ха, пӗчӗк-ха, мӗн клуб тӑрӑх ҫӳретӗр, ҫын вӗренес пулать. Эпир спектакльсем кайран вара кунта кӗртме пӑрахрӗҫ те эпир мунчана кайса репетицисем тӑва пуҫларӑмӑр. Вот ҫавӑн пек хавхалануллӑ ачасем пулнӑ. Ҫавӑнпа та ман ку вӑл тепӗр шкул. Ку лере вӑл официаллӑ вӗрентнӗ, кунта эпир пурнӑҫа вӗреннӗ, юрлама вӗреннӗ, ыттисемпе хутшӑнма вӗреннӗ, юратма вӗреннӗ кунта. Вот ҫавӑн пек вырӑн. Мӗнле ӳссе кайнӑ, пысӑкланнӑ. Ҫитрӗмӗр халь хамӑр тӑван киле. Ку ҫуртра ҫуралман, пӳртне кӑна 58-мӗш ҫулта кӑна лартнӑ. Тата маларах та пулмалла, эп сӑрланине хам сӑрласа ҫырнӑ ӑна. Сӑрланӑ чухнехине ҫырнӑ пек астӑвам. 57 е 58 ҫав вӑхӑталла лартнӑскер. Малтан эпир хирӗҫ ҫакӑнта кукаҫисем пурӑннӑ, ҫурчӗ пурччӗ, халь ҫурчӗ лармасть унта. Вот вара пире уйӑрса кӑларнӑ кунта хирӗҫ. Кунта пирӗн ҫӗр пулнӑ, вунӑ соток ҫӗр. Ҫавӑнта эпир ӗнтӗ аннепе иксӗмӗр пурӑннӑ. Ҫитӗннӗ вара ҫакӑнта. Анне Кульцав больницинче ӗҫлетчӗ те, вара каҫхи мӗнсем, дежурствӑсем мӗнсем пурччӗ ун. Пӗчченех ҫӗр каҫнӑ, хӑраман. Вот тен ҫавӑнтан та хӑюлӑх. Анне пур, анчах та анне больницӑна кайсан хӑртӑлӑха юлап. Вара астӑван хутсене пуҫтараттӑмччӗ. Ҫакӑнта ҫӳлте ман хӑйне евӗрлӗ архив пулнӑ. Ӗнтӗ вӗсем шкулта вӗреннӗ, тетрадьсем-и унта, кӗнекесем-и, пурте пӗр вырӑна пуҫтарнӑ, вӗсене пуҫтарнӑ, пуҫтарнӑ. Упранса юлнӑ ку таранчченех Тура шӗкӗр мӗнле кӑна ӑнланма пултарнӑ ҫав хутсене ҫухатмалла мар ӗнтӗ. Савнӑ ҫырӑвӗсем кайран ӗнтӗ ялтан тухса кайсассӑн тӗрлӗ вырӑна ҫитнӗ. Ку ман архив кунта мана кӗтсе выртнӑ. Кайран эпӗ вӗсене йӑлтах хулана илсе кайса халь упратӑп, тӗплӗн кӑна упратӑп. Унтан ҫитӗнерехпе астӑвап купӑс калама мӗнле вӗреннине. Ман юлташ икӗ куля ӗнтӗ. Пысӑк куля, пӗчӗк куля теттӗмӗрччӗ пӗрле, пӗр класрах вӗреннӗ вӗсемпе. Ҫав пысӑк кулин вӑл ашшӗ вӑрҫӑра пулнӑ та купӑс илсе килнӗ тата велосипед илсе килнӗ. Вӑл арҫынатсемшӗн, пирӗн вӑхӑтри ачасемшӗн чи илӗртекен япала пулнӑ вӑл. Вара ӗнтӗ велосипечӗпе янкаланӑ-ха та, ярӑнма ирӗк панӑ. Анчах та купӑсне пирӗн патра ӗҫкӗ-ҫикӗ пулсассӑн пӗр астӑвап ашшӗ купӑс илсе пынӑ та, эп сана нӑрт-нарт турткаланӑ пулмалла та, ман Куля унтах пулнӑ, пысӑк Куля, мана ҫав купӑса памасӑр туртса илсе хӑй нӑртлаттара пуҫланӑ. Хӑй те пӗлмест, эп те пӗлмест. Ну, вот мӗн ача-пӑча ҫавӑн пек. Вара унта ӗҫкӗ пулнӑ ӗнтӗ ун чухне, сыпкалан та пуль. Ман анне мана хӳтӗлесе тарӑхса кайнӑ. Ыранах ачана купӑс илсе парап тесе. Тепӗр кунне кайнӑ та лавккана купӑс илсе килнӗ. Эп малтан нӑрлаттаркаланӑ пулмалла, кайран манса кайнӑ, выртатчӗ вӑл ҫавӑнта чӑланта. Вара кайран вӑхӑт иртсен вара. Ҫав купӑса туртса кӑларса купӑс калама вӗрентӗм. Купӑс калама вӗреннӗ хыҫҫӑн ытти, хытти вот ҫавӑн пек вара ҫамрӑк чухнехи аса илӳсем тӑрса юлнӑ. Кунта пирӗнтен инҫе мар хирӗҫли мӗнле ҫуртра Элкер тӑванӗсемччӗ. Вот вара эпир пурте хавхаланса Хӗн-хур айӗнче поэмӑна вуланӑ хыҫҫӑн-и, вуламан-и, анчах та хавхаланса пурте сӑвӑ-калавсем ҫыра пуҫланӑччӗ. Кӳршипех. Халь те пур вӗсем ман. Пиллӗкмӗш, улттӑмӗш классенче ҫырнӑ япаласем вӗсем. Вӗсем маншӑн хаклӑ. Пьесисене те ҫавӑн пекех ҫырса ял клубӗнче лартаттӑмӑрччӗ вӑрттӑн. Ун пеккисем те пулкаланӑ. Ну, мӗн, ҫамрӑк, ытти ҫамрӑксем пекех пулнӑ эпир ӳснӗ чухне. Анчах та эпир, ман шутпала, эп ҫурма тӑлӑх, тӗрӗссипе каласан, кукаҫи килӗнче ҫитӗннӗ ҫын. Унта истори питӗ вӑрӑм, кӗскен каласан, анне кӳршӗ яла йӑршӑ пуҫне качча каять те кӗҫех вӑрҫӑ пуҫланать, упӑшки тухса каять. Кайран вӑрҫӑ пӗтет, упӑшка килмест, каялла таврӑнать. Тепӗр эпӗ ҫуралатӑп та, кайран малтанхи упӑшки килет. Илсе каясшӑн пулать, ачупах илсе каяп тет. Анчах та вот анне килӗшмест. Эп тет ачана тӑван мар ашшӗ патӗнче ҫитӗнтерместӗп тет. Вӑл питӗ чӗрене пырса тивекен япала. Тепре кайран ӑна качча илме килнӗччӗ. Каллех вӑл мана пула, мана хӗрхенсе темелле. Вӑл качча каймарӗ. Йӑлтах хӑйӗн пурнӑҫне Вот ҫавӑн пек. Ну, ҫак пахчара, садне пахчине йӑлтах хам ҫитӗнтернӗ кунта. Халь ӗнтӗ вӗсем мӗн хирти пек темле вӑрман пулса кайнӑ. Анчах та малтан вӗсем панулми ӗҫчисем пулнӑ. Кунтах ҫӗрулми лартаттӑмӑрччӗ, хӑяр помидорӗсене, темскерсене. Анкартинче те ӗҫленӗ. Ну, мӗнпур ача пекех ҫавӑн пек ӗҫпе, колхоз ӗҫӗпе чупса ҫавӑн пек иртнӗ ман пурнӑҫ ҫакӑнта. 1966 ҫулта эпӗ шкул пӗтертӗм те кӳршӗ ялти Кульцав вӑтам шкула. Вара ялтан тухса карӑм Свердловск хулине. Свердловскра нумай та пурӑнмарӑм тӗрӗссипе каласассӑн. Ман тӑван ен туртать. Пӗр миҫе уйӑхран-тӑр. Унта токаре вӗрентӗм, унта фрезеровщик, темскер. Вӗренсе пӗтертӗм те тепӗр уйӑх ӗҫлерӗм те тарса килтӗм. Ҫу уйӑхӗ ҫитрӗ те май уйӑхӗ тарса килтӗм унтан. Ну, тӑван енех чун туртать. Эп ҫав вӑхӑтра унта аккордеон калама вӗрентӗм, туянтӑм. Пасара кайса аккордеон туянтӑм. Ӑна яла ҫитрӗм, ай, хӗрсем, вилсе каяҫ аккордеон сасси мӗнле вӑл тӗлӗнсе каймалла хитре илтӗнет-ҫке-ха. Баян пек мар, купӑс пек мар. Ну, мӗнпур ял хӗрӗсем ман пулнӑ ӗнтӗ ун чухне, тӗрӗссипе каласан. Вара шухӑшлап ӗнтӗ, кам пулас-ха? Сӑвӑсем те ҫырап, ҫав вӑхӑтрах аккордеон, купӑс, баян калап. Ну, ман музыкант пулас килсе кайрӗ. Музыка училищине малтан каяс терӗм. Унта икӗ экзамен тытрӑм, виҫҫӗ, тӑваттӑ унта. Юрать, мана калаҫ. Кунта теҫ классика вӗрентеҫ те. А мана классика мар теп, мана эстрада юрри килнӗ те, эстрадӑна юратап теп. Вара Ҫӗрпӳне ҫитсе Ҫӗрпӳри культура училищине вӗренме кӗтӗм. Унта экзаменсӑрах илчӗҫ. Мӗншӗн тесен эп музыка училищине экзаменсем панӑ ӗнтӗ. Парса пӗтерменнине вара унта сӑвӑ каласа пар теҫ, пӗр-пӗр сӑвӑ юптару теҫ. Хам сӑвва юрать-и каласа пама теп. Сӑвӑ та ҫыратты тата эс те. Ҫырап теп. Кала теҫ. Вара тӳрех илчӗҫ, унта виҫӗ ҫул вӗрентӗм. Анчах та мана ҫырлахтармасть. Ун чухне Ҫӗрпӳре хаҫат редакцире Юрий Сементер ӗҫлетчӗ. Вот унпа туслашса кармӑр. Унта сӑвӑсене тишкерет, пичетлет. Ман теп журналист пулас килет. Музыкант пулмасть. Училищӗнченех тухса каттӑмччӗ-ха малтан. Анчах та директорӗ Пучкарев, Геннадий Пучкарев текенскер пурччӗ. Халь тет нумай та юлман, тепӗр ҫур ҫул кӑна вӗренсе пӗтер, диплом пулать, юрать терӗм. Вӗренсе пӗтертӗм, вара тӳрех Вӑрнар районне хамӑр кӳршӗ яла ӗҫлеме карӑм культура ҫуртне. Маншӑн вӑл типографи машинисем, о, хаҫат мӗнле тухать иккен. Унта тӑхлан шӑрши кӗрет унта, о, тӗлӗнсе каймалла, пӗр ҫӑвар карса. Хаҫат ҫапаҫҫӗ пирӗн умра, пӑхатпӑр, вот мӗнле тап-таса шурӑ хут. Сасартӑк унта йӑлтах эп ҫырнӑ статьясем, теприсем ҫырнӑ статьясем пичетленеҫ. Вӑл пирӗншӗн тӗлӗнсе каймалла романтика пулнӑ. Шупашкарта пичетленнисем мар маншӑн хаклӑ. Ҫак Вӑрнар хаҫатӗнче пичетленнӗ япаласем. Хамӑр ял ҫыннисем ҫинчен ҫырнисем. Ҫитмӗлмӗш ҫулта вара вот Чӑваш патшалӑх университетне килсе ҫак ҫуртра вӗрене пуҫларӑм. Халь ӗнтӗ унта экономика факультечӗ. Эпир килнӗ чухне историпе филологи факультетӗччӗ. Кунта историксем, филологсем пурте пӗрле вӗренеттӗмӗрччӗ. Тӑваттӑмӗш общежитире пурӑннӑ пирӗн факультет каччисемпе хӗрӗсем вара ҫӑва хирӗҫ тейӗпӗр, хӗртӗнме тухаттӑмӑрччӗ. Вот утиялсене, утиялсене хӗстернӗ хамӑр хур хушшине. Хӗрсем кӑштах айккинерех, каччӑсем айккинерех. Вара инҫетре кӑштах хӗрсем ҫине те пӑхкалаттӑмӑрччӗ. Хӗртӗннӗ чухне вӗсем кӗпесене ҫӗклеҫҫӗ-ҫке-ха кӑштах хӗвел ӳктӗр тесе. Вот ухмаххисем эпир савӑнса выртаттӑмӑрччӗ. Ҫамрӑк чухне ӗнтӗ вӑл ҫуркунне экзаменсене парасси-мӗн, ну, манӑн ҫавӑн пек мӗн пурччӗ? Пултарулӑх темелле-ши? Эпӗ билет илеп, пуҫра ним те ҫук-ха. Аса илес пулсан, вара аха, так, ҫав тема. Аха, ҫав страницӑсене пуҫра уҫса пырап. Пӗлетне? Страницӑсене уҫса пырап пуҫра ҫавӑн пек. Так, ҫав страница, сылтӑм ен, сулахай, ҫавӑн пек йӑлт астӑваттӑмччӗ. И ҫав текста ас туса каласа параттӑмччӗ. Мӗнпур япали ҫакӑнта пуҫланнӑ ӗнтӗ. Ҫак корпусра ман тӑван корпус вӑл. Ун хыҫӗнчех ман тӑван институт. Эп пурӑннӑ общежити кунта тӑваттӑмӗш общежити каллех юнашар. Вот ҫак лаптӑк вӑл манӑн пурнӑҫри пурнӑҫ кӑвапи темелле тӗрӗссипе каласан. Университетра питӗ мӗнччӗ, тӗлӗнсе каймалла вӑл вӗр-ҫӗнӗ япала маншӑн. Филологи вӑл вӑхӑтри Михаил Романович Федотов калӑпӑр. Чи малтан пире авалхи тӗрӗк чӗлхине вӗренте пуҫларӗ. Нихҫан та пулман Чӑваш патшалӑх университетӗнче е педагогика институчӗ ун чухне ҫавӑн пек авалхи тӗрӗк чӗлхипе ҫыхӑнтарса чӑваш историне вӗрентни малтанласа ҫитмӗлмӗш ҫулта пуҫланчӗ вӑл. Вот эпир пӗрремӗш вӗренекенсем пултӑмӑр. Ҫаплах улмӑш мӗнсем кӗнекесем занятисене илсе хӑпараттӑмӑрччӗ. Авалхи тӗрӗк чӗлхи калӑпӑр унта. Маловӑн, Радловӑн кӗнекисене практика ӗҫӗнче мӗн туса ҫав текстсемпе паллашса вуласа чӑваш сӑмахӗсемпе пӗр пек сӑмахсем шыраттӑмӑрччӗ. Вӑл маншӑн питӗ тен, тен ҫавӑнпах та пуль эпӗ хамӑн малтанхи ӗҫсене, ӑслӑлӑхри ӗҫсене сӑвӑ, тӗрӗк сӑввипе ҫыхӑнтарса ҫырнӑ. Иккӗмӗш курсра астӑвап, тӗрӗк сӑввин историйӗ пирки ҫырнӑччӗ. Хӑйне евӗрлӗ курс ӗҫӗ пулнӑ вӑл, иккӗмӗш курсра вӑл. Вот ҫавна кайран ак халь сӑвӑ, сӑмах, сӑнар ятлӑ кӗнеке кӑларчӗ. Ҫавӑнта кӗртрӗм, пичетле, унччен пичетленмен вӑл, ал ҫыру халлӗн выртнӑ вӑл. Хамӑн кандидат диссертацине кӗртрӗм. Вот иккӗмӗш курсра ҫырнӑ ӗҫе кандидат диссертацине ҫырма пуҫланӑ ун чухне. Вара гуманитари институтӗнче ӗҫлерӗм те унтан ячӗҫ Мускава. Виҫӗ ҫул унта вӗреннӗ. Вот кайран килнӗ те каллех гуманитари институтне Ӗнтӗ тӗп ман икӗ мӗн вӑл тӑван мӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ вӑл гуманитари институчӗ тата Чӑваш патшалӑх университечӗ. Икӗш те, ик ҫурчӗ те ҫакӑнта. Эпӗ тата пенсине тухас вӑхӑт ҫитрӗ те вара хайхи аса илтӗм. Аха, эпӗ ҫак Свердловскран килсессӗн Пӗр хушӑ мӗн комбайнер пулӑшуҫинче ӗҫлерӗм. Вӑл вот май уйӑхӗнче килнӗ эп, ҫавӑн чухнех мана ӗҫе илчӗҫ. Вара сентябрьчченех эп Комбайнер пулӑшуҫинче, пулӑшаканӗнче ӗҫлерӗм ӗнтӗ. Ну, ӗҫтелкки салам. Мӗнле пурӑнан? Сан ҫинчен ҫырма илтӗм института. Ҫырать. Ман ҫырнисем нумай, тӗрӗссипе каласан, вӗсене хуплашки тӗсӗпе те сортлама пулать, хулӑмӑшпе те сортлама пулать. Чи малтан, паллах, вӑл хамӑр ен, хамӑр тӑрӑх, тӑвансем, тӑванлӑхпа ҫыхӑннӑ япаласем чи малтанхисем, хаклисем вӗсем. Халь те вӗсене упратӑп. Эп ятарласа ҫырусемпеле ҫырусем ҫӳретнӗ ҫыннӑмсем ятлӑ кӗнеке кӑлартӑм. Вот ҫак кӗнеке вӑл ман хӑйне ман биографи кунта. Вот кам ман пата мӗн ҫырнӑ, тепӗр чухне хам янӑ ҫырусен копийӗсем те пур. Вӗсене те ҫакӑнта кӗртнӗ ҫав ҫырусем хыҫӗнчен. Анчах та вот кампа хутшӑннӑ хӗрсем таранах, хӗрсем яш чухне, ача чухне ӗнтӗ тӗрӗссипе, мӗн яш чухне, сӑвӑласа ҫыратчӗҫ. Хальхи хӗрсем те, каччӑсем те хӗрсем патне сӑвӑласа ҫыру ҫырмаҫҫӗ. А вӑл вӑхӑтра сӑвӑласа ҫырнӑ эпир. Вот ӑҫтан пуҫланнӑ поэзи. Кашни хӗрӗн, кашни каччӑн темелле. Ман хамӑн та ҫав ҫавӑн йышши сӑвӑсен альбомӗ пулнӑ. Шкулта вӗреннӗ вӑхӑтрах ҫырнӑ ҫырусем те, ыттисем те упраннӑ. Эп пӗр ҫырӑва та пӑрахман, пурне те упраса пынӑ. Маншӑн вӑл шел пулнӑ. Ха, ҫын ярать ҫыру, ун сӑмахӗсем ман мана мӗнле пӑрахас? Вот ҫавӑнтан та пуҫланнӑ пуль ӗнтӗ вӑл ҫырнӑ сӑмахӑн хаклавне пӗлесси. Ҫырусенчен малтан, кайран сӑввусем пичетленес, ху ҫырнӑ пӗр-пӗр фермӑра ӗҫлекен, калӑпӑр, хӗрарӑм ҫавӑн чухлӗ сӗт суса илнӗ тени те ҫав эп вӗсене каснӑ та пуҫтарса хунӑ, кайран альбом тунӑ ҫавсенчен. Вот ҫакӑнтан пуҫланнӑ термӗр. Унтан ку япалапах тепӗр япалан та калас килет. Виҫӗ Ҫавал тӑрӑхӗ. Эп ӑна каярах ҫитӗнсе ҫитсен, мӗн тусан ҫырнӑ, Вӑрнар тӑрӑхӗнчи ялсен аваллӑхӗ, историйӗ тепӗр. Вот. Унта ниҫта та ҫук Чӑваш ҫӗршывӗнче виҫӗ Ҫавал. Вӑрнар районӗнче кӑна вӑл. Икӗ Ҫавалӗ пур, калӑпӑр, Мӑн Ҫавал тата Кӗҫӗн Ҫавал. Анчах та Вӑта Ҫавал ниҫта та ҫук, Вӑрнар районӗнче пур. Вот виҫӗ Ҫавал тӑрӑхӗ тени вӑл тӳрех Вӑрнар районӗн тӑрӑхӗ тенине пӗлтерет. Вот ҫавӑн пек Истори япала ҫырнӑччӗ ӗнтӗ, халь те пур вӑл, ӑна ҫӗнетес пулать. Ӗнтӗ эпир малтан мӗн ҫырнӑ, кайран ҫавсен патнех таврӑнатпӑр, ман шутпала. Ҫын, ҫын та вӗт малтан ҫуралсанах инҫете вӗҫет, хӗвел патне туртӑнать йывӑҫ. Кайран ватӑлсан, ҫӗрӗше пуҫласан ҫӗр патнех туртӑнса ҫӗре кӗрет тейӗпӗр. Вот ҫын та, ытти япала та мӗн пурӗ ҫавӑн пек, ҫӗр ҫинчи япаласем. Вот эпир те ҫавӑн пекех хамӑр тӑван тӑрӑха туртӑнатпӑр. Вара ӗнтӗ ытти тӗпчевҫӗсем пирки каласан, вӗсем тӗпрен илсессӗн манӑн аспирантурӑна вӗренме кайсан Аспирантура хыҫҫӑн ҫак гуманитари институтӗнче ӗҫле пуҫласан туха пуҫларӗҫ. Чи пӗлтерӗшлӗреххи халӗ те пӗлтерӗшне ҫухатман кӗнеке темелле ӑна. Вӑл Чувашский стих ятлӑ ку вӑл ман кандидат диссертаци те ман чӑваш сӑввипех пулнӑ. Унтан тухтӑр диссертаци те ҫавӑн пек ирӗк параҫҫӗ. Темиҫе процент ҫӗнетсессӗн вара мӗн тума пулать? Вот ҫак чӑваш сӑввине кунта тӗрӗссипе калан пирӗн эрӗтсенех пуҫланӑ. Хунсен поэзинченех пуҫланӑ. Те тӗрӗс пулнӑ, те тӗрӗс пулман, анчах та ҫырнӑ ҫавна, хӑраман, хӑюллӑ ҫырнӑ. Унта фольклор материалӗ те, калӑпӑр, вӗрӗ-суру чӗлхисем те, ун чухне тата ҫаксене, ҫак кӗнекесене ҫырнӑ чухне тӗн япали тесе мӗн туман, Еремей Рожанскийсене туртса кӑлартӑм ун чухне. Стахабинак, Еремей Рожанский, хӑйне евӗрлӗ вунсаккӑрмӗш ӗмӗрти чӑвашсене ҫутта кӑларакан ҫын пулнӑ. Ун пирки ҫырать, темле пачӑшкӑна ҫӗклес тес мана ятлаҫаҫ, вӑрҫаҫ, анчах та, ну, мӗнле калас, йытӑсем вӗреҫҫӗ, караван маллах каять тенешкел. Эпир те ҫавӑн пекех ӗҫленӗ. Унтан, ну, чи пӗлтерӗшлисем ӗнтӗ эп Каларӑм, малтан сӑвӑсем ҫыркаланӑ, ҫав сӑвӑсене пуҫтарса эпӗ икӗ кӗнеке кӑлартӑм. Ку пӗре тӗрлӗ-тӗрлӗ тӗнчем ятлӑ, аннепе тӑратпӑр кунта Хуплашкара. Унтан тепри вӑл Аслӑ халал. Вот икӗ кӗнеке, сӑвӑ кӗнеки кӑларнӑ ӗнтӗ вӑл. Поэт тесе шутламасть хама, анчах та тӗрӗссипе каласан, литературӑна юратакан ҫын вӑл хӑйӗн те ҫырмалла, ман шухӑш ҫавӑн пек. Анчах та пӗлтерӗшлисем вӗсем ҫакӑнта чӑваш литературипе ҫыхӑннӑ ӗҫсем. Чӑваш литератури 18-мӗш, 19-мӗш ӗмӗрсем, чӑваш литератури 17 тата 30-мӗш ҫулсем. Вот ҫак мӗнӗсем, ҫак енчи кӗнекесем. Сӑвӑ сӑмах сӑнар, ку чӑвашла ҫырнӑ тӗрлӗ статьясен пуххи, ӑна кӑлартӑм эп. Но чи пӗлтерӗшли ҫак чӑваш литератури историн иккӗмӗш, ҫирӗммӗш ӗмӗрти аваллӑхӗ истори тейӗпӗр. Вот ку вӑл пӗччен ҫырнӑ япала мар, нимелле ҫырнӑ япала. Нимине ӑна эпир ҫак институтра турмӑр. Институтра ӗҫлекенсем виҫҫӗн-тӑваттӑн, пиллӗкӗн ҫавӑн пек пухӑнса кӗнеке ҫыртӑмӑр. Халь кунта ҫук-ха, тепӗр кӗнеке анчахрах эпир ҫыртӑмӑр, кӑлартӑмӑр, пӗр-икӗ ҫул каялла пулмалла. 18-мӗш, 19-мӗш ӗмӗрсенчи чӑваш литератури вырӑсла. Чӑвашла пур ман кунта ҫырни, анчах та лешӗ вырӑсла пулчӗ. В области гуманитарных наук с присвоением звания лауреат Государственной премии Чувашской Республики Государственная премия присуждается. За научное издание «История чувашской литературы XX века» коллективная монография в двух частях авторскому коллективу в составе Родионова Виталия Григорьевича, профессора кафедры чувашской филологии и культуры Чувашского государственного университета имени Ульянова. Ман пурнӑҫри позици вӑл хытса ларнӑ ҫынсене тӳсме пултараймастӑп. Ҫӗнӗ куҫ пулмалла ҫыннӑн. Хӑйне хӑй сивлеме те пӗлмелле, хӑй каланине сивлеме те пӗлмелле. Хӑш-пӗр тӗпчевҫӗсем, уйрӑмах ҫамрӑксем халь, ах, виҫӗ-тӑватӑ кунта пӗр-пӗр ҫыравҫӑ пултарулӑхӗ пирки вуласа тухнӑ ҫырнӑ. Япала вӑл вот панулми Калӑпӑр, ҫурӑлчӗ те палми йывӑҫҫи. Тӳрех палми пулмасть те, унӑн пиҫме вӑхӑт кирлӗ. Санӑн та те пӗҫерсе ҫитерес патшаке пулнӑ шухӑша. Ҫӗршер тӗлӗксем курас пулать, асапланас пулать. Вӑт халь Спиридон Михайловпа тепӗр кун юбилей ячӗпе статья ҫырап. Эп ӑна халь миҫе уйӑх ҫырап. Ун ҫинчен, ой-ой, мӗн чухлӗ ҫырнӑ эп ун ҫинчен. Ну, ҫав ҫырнӑ япала тепӗр хут калаймастӑн-ҫке. Вулакана ҫӗнӗ япала калас пулать. Тӳсӗмлӗх, тӗллев лартан, йӑлӑхтарать те йӑлӑхтармаҫҫӗ, тӑвас пулать ҫав япалана. Вӑл халь те ман пур ҫав япала. Тӗллев лартап, тӑвап. Пинте 997-мӗш ҫултанпа эпӗ чӑваш филологипе культура факультечӗн деканӗ пултӑм. Унтан ун хыҫҫӑн ӗнтӗ мӗн кӑна туса ирттермен, мӗнле ӗҫсем, вӑт халь кашни икӗ ҫулта Ашмарин вулавӗсем ирттеретпӗр. Пуҫӗпе ӗҫле пуҫласассӑн университетра 93-мӗш ҫул, 94-мӗш ҫулсем тӗлнелле ӗнтӗ малтан ҫурставкӑпа ӗҫлерӗм, кайран 94-мӗш ҫулта пуҫӗпех университета ӗҫлеме куҫрӑм. Ҫав ҫулах эпир диссертаци канашӗ уҫрӑмӑр. Чӗлхепе уйрӑмччӗ ун чухне Николай Петрович Петров профессор, литературӑпа эпӗ пулнӑ председатель. Вот 94-мӗш ҫултанпа паян кунччен ҫак диссертаци канашне халь ертсе пыратӑп. Ой-ой, миҫе унта пӗр 300-400 ҫын та хӳтӗленнӗ пуль мӗн пурӗ. Вот ҫавӑн пек чӗлхепе, чӑваш чӗлхипе чӑваш литературипе, унтан калӑпӑр мари, удмурт, коми, ытти халӑхсен литературипе пирӗн патра ун чухне те вот халь те хӳтӗленме пулать. Ҫамрӑксене диссертацисем ҫыртарса, хӳтӗлентерсе кандидат е тухтӑр туса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларатпӑр. Вӑл Эпӗ аспирантурӑра вӗреннӗ чухне питӗ ӑмсанаттӑмччӗ тутарсене. Тутарсен диссертацисем пӑхап та вӗсен, ой, ҫӗршер ӗҫ, диссертацисем. Пирӗн вуннӑ та ҫук, вуннӑ та ҫук. Вот икӗ алри пӳрнесем ҫитес шутлама. Вара кайран хамӑр хӳтӗлентере пуҫларӑмӑр та халь пирӗн кандидат халь хӑш-пӗрисем калаҫ, вот кандидатсем нумайланса карӗҫ, усси ҫук. Ну, ҫын ура ҫине тӑнине пӗлтерет вӑл кандидат пулнӑ. Теприсем калаҫ, вот ну мӗн, ӗҫӗ он нимех те мар, пӗлтерӗшлӗ мар. Пулма пултарать. Тепри пурте пӳрнесем тан мар, ҫынсем те тан мар. Ҫавӑн пекех анчах та ура ҫине тӑрать. Хальхи ӗҫ укҫи мӗн ӗнтӗ вӑл, тӗрӗссипе каласан. Вот ҫавӑнпа та вӑл ҫыннӑн квалификацийӗ ӳсни лайӑх япала. Эпир ҫавна пулӑшатпӑр. Тура шӗкӗр хальлӗхе ертсе пырап-ха вӑл ӗҫе. Чӑваш историне пӗлмесӗр эпир хамӑр кам пулнине пӗлместпӗр. Ҫав енчен, паллах, пирӗншӗн, чӑвашшӑн ятарласа Никита Яковлевич Бичурин питӗ нумай тунӑ. Вӑл тӳреммӗн чӑвашсем ҫинчен мар, вӗсен ватӑ-ватӑ аслашшӗсем ҫинчен ҫырнӑ. Тӗрӗссипе каласан, пирӗн эрӗчченхи вӑхӑтран пуҫласах ҫунну тенӗ. Вот ҫав ҫуннусем ҫинчен ҫырнӑ е хунсем тенӗ ӑна урӑхла. Ҫав хунсем ҫинчен ҫырнӑ ҫын вӑл нумай кӗнеке кӑларнӑ. Унта шӑпах тӗрӗк халӑхӗсен истори пирки шӑпах Аттила таранччен вӑл хӑй мӗнӗнче пӗр ҫырӑвӗнче Погодин патне ҫырнӑ ҫырӑнче ради вечной памяти Аттила тет. Аттила уншӑн турӑ пек пулнӑ. Аттила, Аттила. А эпир чӑвашсем чӑнах та ҫав тӗпченӗ ӗҫсемпе мухтанатпӑр, мӑнаҫланатпӑр. Ҫак Бичуринпа ҫыхӑнтарса паянхи кун ҫине куҫса чылайӑшӗ эпир пирӗн хушӑрах тӑван чӗлхене, тӑван киле, тӑван культурӑна манса каяс япала питӗ анлӑ сарӑлчӗ темелле юлашки вӑхӑтра, шел пулин те. Вот ҫав япала вӑл каллех енчен те эпир Бичурин пек хамӑр мухтавлӑ, чӑваша ҫӗклекен мухтавлӑ ентешсене асилетпӗр пулсассӑн, вӗсен вӗсен пек пулма тӑрӑшатпӑр пулсассӑн, эпир, паллах, хамӑрӑн халӑха малалла яма пултаратпӑр. Анчах та, шел пулин те, эпир ӑслӑха кӗнӗ вӑхӑтра та ҫав ене питӗ хӗстеретчӗҫ ҫав енчен. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен ун чухне вот кӗҫех пирӗн коммунизм пулать, коммунизмра чӗлхесем пулмалла мар, культура пӗре пулмалла, вӑл пурте вырӑс чӗлхи. Вот чылай ҫавӑн витӗр тухрӑмӑр эпир, ман ҫулхи ҫынсем. Вара ҫавна пулах эпир ӗнтӗ хамӑр хӑй вӑхӑтӗнче пӗрле вӗреннисем тапаҫланнӑ, кӗрешнӗ темелле. Кӗрешнӗ, мӗншӗн тесен кӗрешмесӗр ним те пулмасть иккен. Тӗрӗссипе каласассӑн, хӑш-пӗр халӑхсем, пултаруллӑ халӑхсем нимех те туман пек, анчах хурах ҫухӑраҫҫӗ. Хурах ҫухӑраҫҫӗ те вара пӗтӗм тӗнчене илттереҫҫӗ те вара вӗсем упранса юлаҫҫӗ. Эпир ӗнтӗ тӳсетпӗр, вӑл тӳсни лайӑх. Тӳсмелле, чӑнах та тӳсмелле. Анчах та халӑх ҫинче тӗнчене тухса ҫухӑрмалла кӑшкӑрма та тивет. Вот ҫав ӗлчен пирӗн, паллах, чӑваш халӑхӗн сӑпайлӑхӗ тепӗр чухне чӑрмантарать те вӑл. Атнер Петрович Хусанкайпа калаҫаттӑмӑрччӗ те. Сӑпайлӑ пулмалла, темскер пулмалла, чӑвашӑн лайӑх енӗ вӑл ҫавӑн пек тетпӗр. Анчах та яланах сӑпайлӑх пулӑшмасть. Тепӗр чухне, калӑпӑр, хӑвна янахран паракана хирӗҫ пама та тивет. Енчен ҫавӑн пек памастӑн пулсассӑн сана мемме теҫҫӗ. Пӑхӑр-ха хальхи тӗнчери лару-тӑру та енчен хӑюллӑ пулмастӑн, мӗскӗн пулан сана таптаса иртсе каяс. Вот мӗнле философи пуҫланса кайрӗ. Паллах, вӑл чӑвашшӑн чӑвашшӑн ҫывӑх мар философи, анчах ирӗксӗрех ҫавӑн пек пулма тивет. Вот мӗн япала. Тӑван чӗлхешӗн, тӑван халӑхшӑн кӗрешмелле. Чи малтан хӑйӗн ачи-пӑчине чӑваш пулса ҫитӗнтерес пулать. Пӗрремӗш номерлӗ тӗллев пулмалла вӑл. Иккӗмӗшӗ мӑшӑру чӑваш пултӑр. Чӑвашла чӑваш мар пултӑр, хуть те кама юрать, анчах чӑвашла пӗлтӗр вӑл. Чӑвашла пӗлет пулсассӑн ачу чӑваш пулать тата ытти те. Унсӑр пуҫне тата ку таранччен пуҫтарнӑ пурлӑха манса кайма юрамасть. Вуламастпӑр, пӗлместпӗр. Вот мӗн япала. Тепӗр чухне тепӗр хут ҫӗнӗрен велосипед шутласа кӑларнӑ пек япаласем пулаҫҫӗ. Тахҫанах паллӑ, шкулта вӗрентнӗ. Эпир ҫырни йӑлтах харама кайнӑ пек пулать. Вуламаҫҫӗ. Тен, хамӑр та айӑплӑ. Ӑна тап-таса наука чӗлхипе ҫырни вӑл пӗр япала. Хура халӑх валли калӑпӑр. Ӑна ансатрах кӑсӑклантарса, интереслентерсе ҫырма пӗлмелле, вӑл та пур. Кунта ӗҫлемелли пирӗн мӑй таран ӗҫлес патте ӗҫлес пат, пурӑнас патте пурӑнас пат. Чылайӑшӗ пире чӑваш чӗлхи мӗн тума кирлӗ текен ҫынсем шӑпах ҫав япаласене курса, ӗненсе ҫитӗннӗ ҫынсем вӗсем. Эпир хамӑр кӑтартнӑ ҫавӑн пек ҫав ӳсӗме. Халь ҫавӑн пек ачасене вӗрентеҫҫӗ. Кирлӗ мар чӑваш чӗлхи, чӑваш культури мӗн, мӗн пур пирӗн? Суккӑр, ҫӑпаталлӑ. Мӗншӗн пӗлмест. Вот эп тӗпчен ӗҫе паллах вуламан. Эп ҫырнӑ ӗҫсене вуланӑ пулсан, ой, пӗр чӑвашсем мӗнле, тесе каламалла. Эп нихҫан та чӑваша мӗскӗнленекен япала ҫырман. Чӑваша ҫӗклекен, мухтакан япалана кӑна ҫырнӑ. Ҫамрӑксем тухаҫҫӗ урама, савӑнмашкӑн савӑяра. Мӗншӗн эс тухмарӑн юрлама? Савса пултӑр намӑкра. Шкулсенче тӑван чӗлхепе вӗрентес идея, шухӑш Яковлевпа Ильминскинче мар, Спиридон Михайловран пуҫланнӑ, Янтушран. Мӗншӗн тесессӗн вӑл 1850-мӗш ҫулсенчех ҫав шухӑша каланӑ. Ишекре тата ытти Чемейре, калӑпӑр, пысӑкрах пасарлӑ ялсенче чӑвашсене чӑвашла вӗрентекен шкулсем кирлӗ тесе каланӑ вӑл. Ҫырнӑ ун пирки. Вот ҫавӑнпа та вӑл пирӗн чӑвашсене ҫутта кӑларакансен чи малтанхи ҫын теме пулать ӑна. Тӗнчипе ун ячӗ паллӑ, чӑваша ҫӗкленӗ вӑл, Раҫҫей шайне ҫӗкленӗ. Мускавра, Питӗрте, ытти ҫӗрте пичетлесе чӑваш ҫинчен питӗ ырӑ сӑмахсем каланӑ. Унччен пирӗн пулнӑ Ермер Ужанский, ыттисем пулнӑ, анчах та вӗсем хӑйсене чӑваш тесе каламан. Ку пӗрремӗш калать. Эпӗ, тет, пӗрремӗш чӑваш хушшинчи пӗрремӗш ҫын, тет, чӑваш ятпа, тет, чӑваш ҫинчен ҫыратӑп, тет. Ҫын хӑйне хӑй мӗнле тӗллев лартать хӑй умне, ҫавна вӑл пурнӑҫлать. И будем делать все для его увековечивания. Янтуш вӑл пире юбилейсем ирттерме ҫеҫ мар, чӑвашӑн, паянхи чӑвашӑн мӗнле пулмаллине кӑтартакан вӗрентекен тӗслӗх те. Эп ҫавӑн пек шутлатӑп. Мӗншӗн тесен эпир паян кунта хула культурине илетпӗр пулсассӑн та вот хамӑр культурӑна хулана кӗртейместпӗр. Вӑл проблема. Эпир ҫакӑн пек Янтуш ҫинчен калаҫнӑ чухне те эсир мӑнаҫланатӑр пулсан мӗншӗн вара ун уявӗнче, Янтуш уявӗнче вырӑсланӑ вӗртӗнетӗр, тӗрӗссипе каласан. Енчен калаҫатӑр пулсассӑн вырӑсла, чӑвашла та, ҫамрӑсла та калаҫӑр. Вӑл чӗлхе пӗртанлӑхӗ ҫукки питӗ ҫынна кӑшлать, чӗрине кашлать. Вот Янтуш ҫавӑн пек ҫын пулнӑ, тӗрӗсси вӑл. Вӑл асапланнӑ. Кашни шутлӑ хутӑмӗнчех чӑвашлӑха ҫухатса пынӑ эпир. Вулли вӑл чӗлхе, чӑваш чӗлхи, пӑлхар, огур, пӑлхар чӗлхисенчен пӗр чӗлхе кӑна тӑрса юлнӑ тени. Вӑл ҫавӑнпа эпир татах та 10, 100, 1000 хут хакланса каятпӑр. Ытти тӗрӗк чӗлхисем пӗр вулӑ пулсассӑн, пӗр мӗнсем. А пирӗн ҫав вулӑри тепӗр пысӑк турат, икӗ турат пулса тӑвать. Эпир чӑваш пӗтсен тӗнче пӗтет текенни унта кайран шутласа кӑларнӑ пулать. Анчах та вӑл тӗрӗс те. Вара мӗн чухлӗ пысӑк ҫухату пулать. Тӗнче пӗлӗвӗшӗн, этемлӗх пӗлӗвӗшӗн ҫӗр халӑхран сахал мар пулнӑ. Пӗтнӗ вӗсем. Пӗр паянхи чӑваш кӑна ҫак чӗлхепе. Вӑрнар районӗн тӗп библиотекине пӗтӗм чун-чӗререн Тавтапуҫ. вулама. Ку вырӑсла ҫырнӑ Николай Иванович Ашмарин пирки тӗлӗнсе каймалла паттӑр вырӑс ҫынни пулнӑ. Вот, Донецка чечек илсе килтӗмӗр. Ку чечеке Килтӗм те, больницӑран илсе килтӗм яла та, ҫав каҫах илсе кайрӗ. Кунта ҫак Пысӑк Упакасси ялӗнче Ҫемен Элкер ҫуралнӑ. Анчах та, шел пулин те, вил тӑпри унӑн Шупашкарта. Вӑл вилес умӗн халалласа хӑварнӑ пулнӑ. Мана Пысӑк Упакасси масарне кайса пытарӑр тесе. Шел пулин те, арӑмӗ кайран мана каласа пачӗ вилес умӗн. Кайран мана ҫӳреме йывӑр пулать, ҫавӑнпа та эпир Шупашкартах пытарас терӗмӗр, тесе каланӑ ӗнтӗ. Элкерӗн кӑмӑлӗ ҫырлахман пулнине пула чунӗ вӑл кунтах килесшӗн пулнӑ. Вара эпир Нина Михайловнӑпа ҫавӑн пек шухӑшларӑмӑр та, кенотаф текен япала пур, вӑл вил тӑпри мар вӑл, вӑл ҫынна асӑнмалли вырӑн вӑл. Вот калӑпӑр, Элкере ҫак хӑйсен тӑван ялне килсе ӑна асӑнма пулать. Вот ҫавӑн пек асӑнмалли вырӑн вӑл. Вот ҫавӑн пек вырӑн тӑвас терӗмӗр. Вилтӑпри ҫинчи ҫӗрне илсе килсе куҫарнӑ кунта. Апла пулсан ҫав вилтӑприех вӑл тӗрӗссипе ҫав пек ӑнланма пулать. Кунта Нина Михайловна хӑй урамӗпе укҫа пуҫтарса ҫӳресе ҫак кенотафа тунӑ чухне питӗ вӑй-халне нумай шеллемесӗр пӗтерчӗ. Арҫын тытмарӗ-тӗк пурнӑҫ тилхепине хӑй хӗрарӑма ҫеҫ шанса кахалланса пурӑнать пулсан, пурнӑҫ нихҫан та пулмасть, ҫав шутра чӗлхе те пӗтет. Вӑл шӗвелсе те шӗвелсе пырать. Вӑл чӑвашлӑх мӗнле шӗвелсе пырать, ҫавӑн пекех шӗвелсе пырать. Курӑнать вӑл питӗ лайӑх. Май ҫук ҫураҫӑнса пурӑнма. Сана пусаҫҫӗ пулсан, ай тесе кӑшкӑрсан та сана калаҫ. Мӗн кӑшкӑран эс? Кӑшкӑрса выртан. Вырт, шӑпӑрт тес. Ну сана хӗстерес, лапчӑтаҫ. Ну мӗнле философи вӑл? Сана муталаҫ, вӗлереҫ, путараҫ, эс шӑпӑрт выртас пар. Кам хӑйӗн тӑван чӗлхине хӳтӗлет, вӑл националист. Мӗне лайӑх айӑплама? Пурте! Апла пулсассӑн ытти халӑхсен те хӑйсен чӗлхине хӳтӗлес. Мӗншӗн вӗсем националистсем мар? Чӑваш анчах националист пулмалла. Вот ҫак япаласем вӗсем паянхи кун та ҫивӗч тӑраҫҫӗ. Ӑна эпир пӗлетпӗр, эсир те туятӑр вӑл япалана. Ҫавӑнпа та Элкер ӗҫӗ вӑл пӗтмелли ӗҫ мар. Элкере мансассӑн чӑваша манса каятпӑр, чӑваш пулма пӑрахатпӑр.